nje kukubwira ngo mwene data, muri runo rugendo rwo kugendana na Kristo, muri runo rugendo rwo kujana nawe, nje kukubwira ngo wewe ntavyo woshobora, wewe ntavyo woshitsa, wewe ntavyo woshikamwo, wewe ntavyo wogerako, wewe uri faible, wewe ariko mugabo nje kukubwira hariho umuntu adasanzwe wahawe yitwa Mpwemu Yera muri wewe. Haleluya, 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 haleluya. Nibishoboka ko tugira intimite n'Imana, nibishoboka ko tugiranira imigenderanire na Yesu, nibishoboka ko tugira ubwo busabane bushitse mu gihe tutemeye Mpwemu Yera ngo aturongore.